Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui, ici même, Bassin Labou, ce soir, dans cette émission Parole d'artiste. On a le plaisir d'avoir avec nous une artiste qui fait du séga, qui fait de la musique de La Réunion. Pédil, i apèl. Koman i lé, Pédil ? Hein ? Lé la, dousman, Jean-Claude. Ah, merci, merci d'être avec nous, comme d'habitude, dans cette émission-là, où nou sa parl in pé si ou, mé pou parl de si ou, la amenn demoun avèk ou. Oui, moin la amenn le producteur é Monsieur Aldo. Aldo, qui est producteur de Family Studio. Family Studio, oui. Bon micro, hein, c'est ça. Ensuite aussi avec Daniel. Daniel Valgrézy. Oui. Hein, aou lé in pé bruitaz, oui, fé in ti pé bruitaz dèrièr. Par égzanp, tout le bann kri konm Kassia i fé, bin, mi mèt dedan. Ah bon ? Dirèk. C'est quoi le cri comme Kassia i fé ? Mé par égzanp, kan i fé le séga, ah la la, koman i lé ? Ah, voilà, sé sa le bruitaz. Sa sé le bruitaz. Oui. É apré, na Véronique osi, lot koté. Véronique, pran le mikro. I fo toultan ou rès le mikro dan out boush, omoin konmsa, si bezoin koz èk ou, le mikro lé touzour la. Véronique, aou sé ? Ben, moi, c'est la femme de Monsieur Pédil. Oui. É ben, moin son fan, hein. Promié, sé moin la, le fan, hein. Ah bon ? Promié fan, sé moin. Dakor. Donk, kan li fé son morso, li demann aou lotorizasion dabor. Ah oui, touzour. Sinon, li shant pa. Mé mi anpèsh pa. Ou anpèsh pa. Non, du tou. Au contraire. Hein. Mi pous ali, alé, voilà. Ouais, ouais. É kan lé pa bon, koman ou fé ? Ben, kan lé pa bon, mi di lé pa bon. É kosa li di ? Ben, li rokomans. Pédil, lé vré sa ? Oui. Ouais. É kisa i ékri le bann morso ? Ah, moin mèm mi ékri sa. Ou ékri le morso. É dabitid, ou ékri koi konm morso ? Ou ékri dan kèl domèn ? Ou fé du séga, sa nou koné. Mé rienk séga, séga lamour, konbien séga i parl de la vi de tou lé zour ? Séga lanbians. Séga lanbians, touzour. Ouais, ouais. Sa va fé, fo mèt dan lanbians mèm, hein. Ben oui, i fo mèt dan lanbians. Parske si ou mèt pa dan lanbians, la, ben, la pa rien. Ouais, ouais, ouais. Ou la fé plizièr shanson. Lanbians plis la vérité. La vérité. Ah, la vérité, oui. Koman sa, la fiy i apèl voizin, la, sa i parl de lot voizin vréman, sa ? Ah, voizin, sa lé vré mèm, sa, voizin la. Kosa voizin la fé ou ? Hein ? Kosa voizin la fé ou ? Non, mé dan tan lontan, la, tout demoun té mèt la mizik. Mé ariv in moman doné, demoun i di konmsa, oui, tann fé dézord, par isi, par laba. Mizikal dézord, mi di konmsa, anou mèm kréol, nou lé abitié ékout nout mizik. Ben, nou ékout nout mizik. Ouais. In ti batèm, in ti promié kominion, ouais. Ben, apré, batèm, in promié kominion tou lé zour. Non, pa tou lé zour, mé demoun i koné. Demoun i koné pa kosa la ariv demoun. Demoun lé sovaz. Ben, demoun la fini sovaz. Fini sovaz. Ben. Dèk ou mèt in pé la mizik, i kri tout suit. Ah, oui. Ah, moin, mi néna in voizin i tay son gazon rienk le vandredi midi. Pa grav. Pa grav, pa grav. Ouais, i a kan mèm fé lé zémision isi. Le vandredi midi, lé bon, kan tay gazon, lé bon. Ouais. Ouais, mé demoun la fini sovaz. Hein. Ah, i fo di mèm sa, hein. Ouais, ouais, ouais. Parske, ouais, si ou di pa la, ben, koné. Ben, va rès konmsa mèm. Hein, hein. Ouais, va rès konmsa mèm, é koné. Ay, ay, ay. I fé rienk bann demoun la. Na lontan ou la ékri morso la ? Na lontan, voizin, oui. Hein. Konbien zané ? Mi di, ben, parl dan mikro, madam Véronique, di anou, hein. Oh. Di anou, di anou, di anou. Ah, ben, néna omoin 10 an, 15 an, 20 an mèm, hein. 20 an ? Moin la ékri mon, Non, non, Véronique lé pa dakor avèk ou, la. Moin la ékri le morso, moin la ékri le morso, mé moin la lès la. Hein. É apré, kan moin la désidé, koman i di ? Kan ou la désidé, ou la apèl Aldo. Ah, moin la désidé, mi di, bon, moin apèl Aldo, sété, mi di konmsa, fé in afèr pou moin. Hein. Ben, la komansé, ben, la parti. Ah ouais, Aldo, dopi konbien d'tan li ni oir ou, konbien d'tan zot la anrozistr morso voizin la ? Ben, i fé 1 an nou la anrozistr morso. Hein. Ben, nou lavé fé dé. Voizin, non. Voizin, i fé 2 an déza, la. Voizin, li la, voizin, i fé 2 an. Ouais. 2 an la anrozistré. 2 an déza, la. Ah ouais. Nou la ni oir, nou na 2 an de sela. Ouais, ouais. Voilà. É mintnan, ben, zordi, nou lé la pou reprézant sa nouvèl shanson, la. Konm la, konm nou parlé talèr. Son nouvo séga, koi. Oui, oui, mé nou va shant in morso, le voizin, mé pou éséy mèt in pé dan le bin. Voilà. Hein, dan le bin, dan le voizin. Ah, néna bruitaz osi dèrièr sa ? Mé bien sir. Hein. Mésyé Jean-Claude. Hein. Bien sir. I fo touzour mèt in ti pé lanbians konm Morisien. Hein. Ah ben oui. Mé akoz ou vé fé tout konm Morisien, ou ? Ah ben, akoz ou vé pa fé in pé konm Rényoné ? Ben, je sais pas. Hein. Parske mi èm vréman bien sa, parske moin la rankont, ou néna in pé d'san morisien avèk ou, moin la rankont Kassia an 91, konm té zoué avèk Mirage. É la mark aou ziska la vi. Ah oui. Ben, banna té vien mon kaz, hein. Ah bon ? Désiré, Gérard Louis, ouais, koman ankor, Alain Ramanisum. Mé banna mèm té boir mon kaz, té manz mon kaz. Di pa tout, di pa tout. Oui. Ouais, ben non, mé banna sété fièr, mi té fièr de zot, hein, parske sété dé mizisien vréman sérié, mortèl, hein. Alor sa, sé dé bon mizisien, sa, bien sir. Eh oui. Ouais, ouais. Mé é donk, kan ou la vi sa, banna, ou la di konmsa, a partir de mintnan, sa fé rienk la mizik morisien. Mé zis ant nou, zis ant nou la, Daniel, La mizik morisièn lé méyèr ke La Rényon. Je suis vraiment d'accord avec vous, Jean-Claude, mé mon voi, si mi di aou tout de suite en direct, en live. Fé in ti kou la, fé in ti kou. Gran festin pé déroulé lé bor la mèr, tout dimoun fine antouré, tout in gran difé. Alé John, koman tap son ravane, pé lé kèr désiré, larm roulé dan lizié. Ya modèrn, olé la é lolo. 10 an d'ésklavaj, monté désann dan mon léko. Sa fé amoin rapèl tout bann kriyoté ziska bliyé langaz ke ti pé kozé. Ah, eh ben, dis donc, eh ben, dis donc. É donk, dan lorkès bal, tousa, ou shant sa, morso-la ? Sérié, oui. Ah oui. Ben, sa sé fiesta sa, mon noir. Fiesta morisien. Oui. Eh ben, dis donc, lé bon fiesta kréol, pa bonpé ankor. Eh, non, non, atann, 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 Aldo. Daniel, Daniel, Daniel. Oui. Ou aprann in ti morso rényoné konmsa, ou gingn shant pou moin la ? Ben, si mi di aou tout de suite, ouais, ma fé in ti morso rényoné. Bann ma la zoué avèk li, hein. Oui, ouais, ouais, ouais. Pour l'équité, pour le partage de, Mirage, sé moin. Ouais, Mirage. Avèk Namdila, Patrick. Ah, ou la koni li alor ? Ben, Patrick, in kamarad, alé, koukou Patrick. Ouais. Bon, shant in ti morso Mirage pou moin la. Èske fo mi trouv in ti kou lèr pou moin rantré, parske... Alé, respir in kou pou lé bon. Kan mi sava travay tou lé matin, la présir pas si moin, sa moin ankor an form. Mon bètèl lé si mon zépol é mi pas par la. Mi mont dan ti santié, é galé roul si mon pié. Kan mi sava travay tou lé matin, la présir pas si moin, sa moin ankor an form. Mon bètèl lé si mon zépol é mi pas par la. Mi mont dan ti santié, é galé roul si mon pié. Ah, d'accord, hein. Bon, Patrick, hein, on a des fans ici aussi, hein. Voilà. Ékout, mi lès azot tout de suite la, nou diskit. Mi sava in ti kou, nou rès sur scène é apré nou revien tout de suite après cette chanson, Bèl Voizin, d'accord ? Ok. Lé bon, alé, lé parti. Mé la domoun la fini mal soufran. Moin lé dan mon kaz, mi gingn pi fé rien. Moin na in festin, mi gingn pi mèt la mizik. In bon voizin, i téléfone la polis. Mé la domoun la fini mal soufran. Moin lé dan mon kaz, mi gingn pi fé rien. Moin na in festin, mi gingn pi mèt la mizik. In bon voizin, i téléfone la polis. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Li loup pa rido pou gard si la polis la monté. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Son vilin manièr, dan mon ka, li mèt pa son pié. Mizik, ah non, sofé. Dan lontan, navé poin ralé pousé. La mizik té i fèt, tout voizin té soudé. Kan té ariv gran matin, kok i komans shanté. Solèy lé dan out zié, nou sava repozé. Dan tan lontan, navé poin ralé pousé. La mizik té i fèt, tout voizin té soudé. Kan té ariv gran matin, kok i komans shanté. Solèy lé dan out zié, sava repozé. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Li loup pa rido pou gard si la polis la monté. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Son vilin manièr, dan mon ka, li mèt pa son pié. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Li loup pa rido pou gard si la polis la monté. Voizin san kokin la monté, li la pa été invité. Son vilin manièr, dan mon ka, li mèt pa son pié. Son vilin manièr, dan mon ka, li mèt pa son pié. Son vilin manièr, dan mon ka, li mèt pa son pié. On est encore ici même à Bassin Labou avec le groupe de Pédil, hein, qui est avec moi ici, avec toutes ses fans, comme Véronique, son producteur, comme Aldo, et puis après son bruiteur. Moin, mi vien, mon imaj avèk in bruiteur. Sé in ti voi, kan i mèt tout le bann, sa i apèl larsèn. Hein. La, sa mèm, bann kasièr i parl sa, larsèn. Ah ouais. Kan ou fé in ti voi dèrièr. Ouais, ouais. Mé voilà. Larsèn i fé mal zorèy, zénéralman, hein ? Non. Ah bon, dakor, alor. Alé, bon, é Pédil, anfin, Pédil, nou kontinié in ti kou dan sèt émision-la avèk les raisons pour lesquelles ou lé vni zordi, isi mèm à Bassin Labou, hein, pou out dernié morso, hein. Le morso i apèl Koméla, hein. Oui, oui. Ce morceau-là, c'est un morceau qui parle de quoi, sa, ladan, kosa ou la té voulu dir dan ce morceau-là ? Bin, ladan, dan le morso-la, la, ou koné, avan, dan tan lontan, Jean-Claude, nout momon, nout papa té di anou konmsa, bon, alé fé sa. Mé i fo alé vit, tout de suite. Mé koméla, marmay koméla, ou di azot in afèr koméla. Hein. I di aou atann. Bin nou atann ziska tan. I kri pli for k'ou. I di aou, oui, atann aou, dan in ti instan, va fé sa. Mé i atann ziska kèl èr ? Mé la, si ou la lèv la min dési bann marmay la, bin, tout de suite, koné néna in afèr dèrièr, vien pou ou. Ah ouais. Lasistans sosial. Néna in niméro vèr ésprè pou sa. Lasistans sosial. Amoin, moin la pas de loka, mi koné. La pas tribinal, tout pou sa, moin. Ah ouais. Ah ouais. Mé bann marmay la, tèt lé dir. Hein. Ou gingn pi di azot rien koméla. I anfou. I anfou. Mé apré sa, ou koné, néna paran i gard zot marmay. Mé ou oi pa tousa, tousa zafèr tann arivé, marmay i kas sa, i sa, ou koné. Ah ouais. Hein. Bon, lé bézé èk bann marmay la koméla la. Ouais, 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 ouais. Ou di azot in afèr, té, ah ouais, fé sa, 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 sa. I ékout pa ou ditou. Bin, moin la ékri le morso la, si na lontan moin la ékri morso la, mé moin la atann pou sort ali. Ouais, ouais. Mé la, la ariv le moman, voilà, mé... Bin, la ariv le moman. Le morso té anrozistré na lontan, hein, Aldo ? Le morso... Non, i vien d'anrozistré sa. La anrozistré in an de sa. In an de sa, oui. Hein, sèt-la, in an de sa, hein ? Ouais, ouais. É kisa la fé bann zaranzman ladan ? Bin, amoin avèk Cédric, Cédric Boyer. Cédric, ouais, ouais, ouais. É lé zinstriman ? Lé zinstriman, sé lé mizisien Family Studio. Ah, de Family Studio. Ouais. Hein, ouais. Kan ou la bezoin dé mizisien, ou apèl dé mizisien, mé néna touzour dé mizisien ki sont la. Oui, sinon nou pran dé mizisien. Ouais, ouais. Tout dépan. Tout dépan. Voilà. Hein, hein, dakor, alor. É Daniel, ou la fé in ti voi osi dèrièr la, sa ? Bin oui, lé dé morso, moin la fé la voi dèrièr. Ouais, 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 ouais. Ouais. Kan ou antann, kan i mont le klip, ou antann tout le bann britaz dèrièr, sé sa, sé moin ki fé. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. An tou ka, Pédil, sé in morso ke, kan ou la ékri sa, sété in ti pé in foutan osi, sa, non, kan mèm, in ti pé kèlke par la, hein. In bon ti pé de tan, mé in foutan osi, non, pou in ti foutan, bann jenn marmay ki, koméla, i konpran pi rien, i fé ninport koi, konm ou di la, non ? Bin oui, zot i ékout pi, i konpran pi rien, par isi, par laba, ou koné. I anvoy zot momon, zot papa. I anvoy baladé. Hein. Ouais, i anvoy baladé. Lé vré sa ? Lé vré sa ? Oui. Hein. Les enfants maintenant, oui, kan ou antann maintenant les enfants, koman i azi, ouais, marmay 15 ans, 12 ans, 13 ans, i sa volé, i tap demoun. Mé kan lé paran, kan ou néna in marmay, néna 13 ans, i sa volé, li amenn in vélo de kaz. Kosa sa i di, vélo la, la, li na pa larzan pou ashté sa, li. Alé rann sa. Hein. Bin, na foi ou oi pa non pli, hein. Zot i amenn sa ayèr, bin oui, ou oi pa kosa i spas, oh. I amenn pa dan la kaz. Voilà, i amenn pa. É kan ou rod pou tapé, i fé dé bétiz, i fo bien i koriz. Bin, i vé pi. Ouais, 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 ouais. Konm la, la vi la shanzé, hein. Hein, la vi la shanzé. Sé pou sa lé zanfan i obéi pi, lé paran. Bann marmay zordi pou fé ninport kosa. I obéi pi, é sé konmsa li la fé la shanson, koi. Li la sort la shanson apré. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, hein. Li la désidé de sort la shanson. Bah oui. Ouais. Nou va ékout la shanson. De tout fason, Jean-Claude, ou va voir dan le ti klip, ou va voir tout koman i spas, le morso Koméla. Bin. Avèk tout le machin kan i déroul, tu vas voir. Sé domaz, sé domaz, lé dansèz i travay. Alé, bon. Mé la proshèn foi. La proshèn foi, voilà. Sé bon ? Ok. Hein ? Dakor, alor, an tou ka, mèrsi bokou, hein, Pédil. Hein ? Mèrsi a ou. Mèrsi, mèrsi a ou de, Kanal Austral, mésyé Boisdin. D'avoir invité anou isi. Mèrsi bokou. É mi remèrsi Félicitations, l'équipe. Family Studio. Oui. Avèk Aldo ki lé la avèk nou. Cédric, Aldo toujour. Cédric Boyer ki rogard anou osi. Daniel. Ouais. É tout lé mizisien. Dakor. Ke la akonpagn amoin, ouais. Ouais, ouais. Mi remèrsi azot, a osi parèy. Richard. Ki lé a la teknik la. Parèy, a la teknik, parèy. Mi remèrsi ali. É aou osi, mi remèrsi aou bokou, Jean-Claude. Lé bon. Mèrsi bien, alor. D'avoir invit anou osi. É moin, mi pas in ti mésaz. Mésaz. Ah, pou ma fami, pou ma fami, pou mé zanfan, mé ti zanfan. Bin, i ador sèt shanson. Épi bon, in ti, bon, mé bien avèk Michel, sa fanm, le prodiktèr, mèm Cédric, épi ou, in, parske ou lé vréman o top, in. Ah bon ? Parske partou sa i pas, i antann rienk Kanal Austral, i antann parlé. Mèrsi bien. É kroi amoin, in, é fransman, in, dan mon vi, mi té pansra zamé tout sa bann zartis kan i sort de lot koté de la mèr, ba, i débark i vien isi, ouais. Bassin Labou. Ba, de l'aéroport isi, nou la mèt in shomin ésprè, nou, in lign droit ésprè pou isi. Épi apré, mi pas in ti mésaz a ma kopine, madmoizèl, koman i apèl ankor ? Non, mé sé pa grav, di je t'aime, mon amour. Ah non, li na son mari, in. Ah bon ? Ouais. Du Cap, oui, Cécile, épi son mari. Ah, bien sûr. Épi apré, néna mésyé Mander, li abit a Terrain Lizard. La di amoin pas in ti mésaz pou ou, parske la di, li ékout toultan, li voi toultan. La di koman, di avèk Jean-Claude, félisitasion, son télévizion lé vréman o top. Lé bon, mèrsi bokou. Ou navé in ti mésaz osi a pasé ? Bin, moin néna in ti mésaz, bin, mi remèrsi mon madam. Non, la, ou vé fé ali in bizou, la, mi koné. É lé dé dansèz avèk moin, sé Chanel é Anne-Laure. Dakor, lé bon. É mi remèrsi azot bokou. Ok, alor. Lé bon. Mèrsi bokou. Nou fini tout de suit sèt émision-la avèk sèt shanson ki apèl Koméla. Mèrsi a Richard ki lété a la teknik, konm dabitid osi. Remèrsi Richard. Big up pou toi, in. Lé bon. É nou, nou retrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision Parole d'artiste, konm dabitid. Alé, à bientôt. À bientôt. Mèrsi Jean-Claude. Richard. Mèrsi Jean-Claude. Mé la, la vi la shanzé, lé pi parèy avan. Bann marmay zordi i fé ninport kosa. I ékout pi zot fami, zot i vé avoir rézon. Zot lé pa la èk sa, i an fou pa mal. Koméla, la vi la shanzé, lé pi parèy avan. Bann marmay zordi i fé ninport kosa. I ékout pi zot fami, zot i vé avoir rézon. Zot lé pa la èk sa, i an fou pa mal. Koméla, i tap pi zanfan pou rien, parske zot lé protézé. Èk la zistis, i donn azot rézon. Aou mèm papa, momon, ou gingn pi komann azot. Koméla, i tap pi zanfan pou rien, parske zot lé protézé. Èk la zistis, i donn azot rézon. Aou mèm papa, momon, ou gingn pi komann azot. Aou mèm paran, ou koné sa out zanfan. Lé trèn pa la zot, zot i ékout pa ou. Zot i doi èt protézé avèk lasistans sosial. I donn azot rézon, i an fou pa mal. Aou mèm paran, ou koné sa out zanfan. Lé trèn pa la zot, zot i ékout pa ou. Zot i doi èt protézé avèk lasistans sosial. I donn azot rézon, i an fou pa mal. Koméla, i tap pi zanfan pou rien, parske zot lé protézé. Èk la zistis, i donn azot rézon. Aou mèm papa, momon, ou gingn pi komann azot. Koméla, i tap pi zanfan pou rien, parske zot lé protézé. Èk la zistis, i donn azot rézon. Aou mèm papa, momon, ou gingn pi komann azot. Anou. Anou, Daniel, sofé, bouzé. Ah la la. Mèrsi.